Hai kawan-kawan, apa kabar hari ini? Semoga kalian tetap sehat ya. Yuk kita mulai belajar membaca dalam bahasa Inggris. Tidak sulit loh. Mari kita mulai. Hari ini kita akan belajar tentang huruf A. Letter A. A sounds eh. Apple, ant, axe, apple, ant, axe, apple, ant, axe. Please write letter A by tracing on your book. Make a big tummy, and after that, make the straight line to close the big tummy. Next, write letter A at the first letter of the word apple, ant, axe. Apple, ant, axe. Terima kasih sudah memperhatikan pelajaran hari ini. Bunyi dari huruf A dalam bahasa Inggris adalah A. Sampai jumpa di pelajaran berikutnya di bunyi huruf berikutnya. Bye-bye. Thanks for watching the video.